Arkadaşlar, Elsa acıkmış. Ona bir tane yemek hazırlayalım hadi. Şimdi ona bir tane acaba. Biraz buraya, bu kadar kaldı. Bunu da buraya koyalım. Şimdi salata. Küçük küçük salatalar. Salata. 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 Şuraya salata yeterli. Şimdi biraz da acı biber. Yani biber. Biber. Biberlerimizi durun bir saniye. Şuna bakmam lazım. Biberimiz. Şimdi mor, bu ne? Çiçek. Biraz da yenilebilir çiçek ekliyoruz. Yenilebilir çiçeklerimiz çok küçük gördüyseniz. Bakın şu kadar ekliyorum. Görüyor musunuz? Çok güzel gidiyor. Şimdi bunları şekillendiriyoruz. Daha çok ekleyeceğiz. Öylesine şekillendirdim. Bakın üstlere eklemiş. Bakın bu kadar kaldı. Bunu da bir kenara. Şimdi bu. Bundan da az. Bunları bilmiyorum. Bunlar da altın herhalde. Yenilebilir. Azıcık daha. Bakalım nasıl oldu? Güzel oldu. Şimdi de biz bunu sarıyoruz. Düzgün saralım da sakızmasın. Yum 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 yum. Acısını belki bilmiyorum. Yum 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 yum. Beğendim. Beğendim. Bunu da eve götüreyim bari. Evet, eve götürdüm. Şimdi kurabiye yaparım ona. Hemen burada sizde kalsın. Birazdan yerim. Elsa al bakalım sana bir de kurabiye. Nam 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 nam. Çok güzelmiş. Şöyle bir.
Hadi Elsa'nın yemeğini açalım. Hop kapatalım. Ve Elsa'ya bir tane şaka yapalım. Merhaba. Merhaba. Buyur sana hamur. Oh bu da çok güzelmiş var ya. Bari üstüne bir bakayım. Ay büyüyor ya. Ay beni kaplamaya başladı. Ne tatlı ya. Ben buraya yapıştım olamaz. Şaka yaptım şaka. Kurtaracağım şimdi. Burada dur, ben sana yemek yapacağım. Şimdi ağzına alacağım bunu. Hopur, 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 hopur. Çekin. Biraz daha düzenliyorum. Hopur, hopur. Açtık. Hopur. Bir daha hopur. Hopur, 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 hopur. Hopur, hopur. Şimdi Elsa'ya doğum günü sürprizini yapacağım. İyi ki doğdun Elsa. Sana pasta yaptım. Bu hayatımda en güzel gördüğüm pasta. Yum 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 yum. Demek ki bu da patlamadı diyor. İçinden bir daha pasta çıktı. Bunu da yiyeyim. Yum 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 yum. Yüzüm çıktı. Neyse. Kanalıma abone olun, like atın.